każdy dzień. Ciach, ciach. Chodź do mamy, chodź. No chodź sam, chodź. Stasiu. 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 Zobacz, co mama ma, chodź. Ale nie na nóżkach. Że dzisiaj odbędzie się premiera najnowszego filmu Super Ciuchcio. No to co, idziemy? No jasne, będzie tam Super Ciuchcia. Zosiu, goście na ciebie czekają. Oj, no to Stasiu? idziemy. Stasiu. Stasiu. Dzień dobry. Stasiu. Dnia stacyjkowa. Ojejku, a co to było? Wybacz, nie chciałem cię nastraszyć. Zosiu, to jest Snap, nasz nowy fotograf.